heran juga ya. Kalau dipikir ya, daging impor, bawanya dari sana ke sini, butuh transportasi, tenaga kerja, waktu, tapi harganya lebih murah. Sementara daging kita harganya 120, masih rugi, ya kan? Daging impor 80.000, 40.000 selisihnya. Jadi memang biaya produksi mereka itu lebih murah. Artinya mereka berani jual 40.000, itu pasti sudah untung, nggak mungkin rugi. Betul. Baik, pemirsa Davika TV yang budiman dan berbahagia, kembali Cak Notok bersama Bapak Dr. Iketut Suindra MM, dokter hewan. Ini dokter hewan tuh lebih hebat daripada dokter karena manusia. Ternaknya nggak bisa diajak bicara. Karena si yang sakit tadi nggak bisa diajak ngomong. Mulai kapan sakitnya? Mulai kapan sakit, keluhannya apa dan bagaimana dan selanjutnya. Pak Ketut, berapa tahun dulu praktek menjadi dokter hewan ini? Kebetulan saya satu-satunya dokter hewan yang tidak praktek. Oh, nggak praktek? Ya, karena saya langsung ke usaha. Setelah kuliah selesai langsung buka usaha. Ternak ayam potong. Ternak ayam potong itu di Bogor. Ayam pedaging. Iya. Berapa banyak dulu tuh? Per minggu masuk 40.000. 40.000 ekor. 40.000 ekor. Iya, jadi populasi 120.000. Di Bogor. Di Bogor sana. Ya, dulu. Berapa lama? Dari 2002 saya pulang 2008. Terus nyonyanya dapat di mana? Dapat di sini. Di kampung sini. Di kampung sendiri. Jogja, Jujuk saja itu ya. Iya, karena kita tahu, kalau dari kampung kan tahu kualitasnya. Walaupun udah melakukan kemana-mana, tetap yang itulah ya. Iya, karena sudah tahu susahnya. Oh gitu ya. Jadi proses kita sampai ke sana kan sudah tahu. Jadi diajak prihatin bisa dia ya. Udah sehati ya. Iya. Baik, jadi nggak pernah praktek ya? Tidak pernah praktek. Tapi praktek di dunia usaha kita. Di usaha kita sendiri ya. Kalau di ayam kita mengajarkan gimana pengobatan ayamnya, nyuntikin dan perlakuannya. Karena sebelum kita buka usaha, kita kerja dulu. Saya koas itu sambil kerja. Jadi koas itu sambil kerja, saya megang 200.000 ekor ayam menjadi manajernya. Jadi subuh saya berangkat, subuh saya ke kandang, kasih instruksi A sampai Z ke kepala-kepala kandangnya, jam 7 saya berangkat ke kampus. Pulang jam 4 saya keliling lagi ke kandang, cek, besok instruksi lagi. Itu sambil kerja itu karena ngirit, karena kiriman kurang atau karena apa? Ekonomi, Mas. Ekonomi? Iya. Saya dapat beasiswa, Mas. Oh gitu ya? Ya, makanya saya dapat PPA sama Super Semar. Beasiswa. Dapat? Dan saya sudah janji sama orang tua, setelah S1 saya tidak minta. Jadi koas saya biaya sendiri. Gitu ya? Ya, jadi saya harus sambil kerja. Berapa saudara dalam keluarga Pak? 10, meninggal 2, tinggal 8. Dan satu-satunya anak yang kuliah saya. Jadi dari saudara kandung Pak Ketut Suindra itu 10? 10 meninggal 2, tinggal 8. Pejantan tangguh juga Bapak. Iya, dulu kan nggak ada kabin. Bayangin aja. Tapi saya sendiri saja yang kuliah. Bayangin saja 10 saudara. Tuh, transmigrasi, orang tua kita memberikan makan, menyekolahkan anak, dan sebagainya. Betul. Bapak masih sehat? Sudah meninggal. Sudah ibu? Sudah lama, masih tinggal ibu. Luar biasa Pak Ketut, pejuang tangguh, pekerja tangguh, pemikir tangguh, wajar kalau kemudian dikasih kesempatan untuk mengabdi kepada masyarakat lebih luas dan dipermudah jalannya. Amin. Karena kalau tidak menjadi anggota legislatif harus dengan kantong pribadi. Kalau sekarang kan bisa dengan program pemerintah, walaupun uang pribadi juga masih ikut. Tapi kita, apalagi sekarang sudah dibiayai pemerintah. Tidak dibiayai pemerintah juga kita wajib pengabdian. Baik, Pak Ketut, terkait dengan swasembada pangan, kedaulatan pangan, ketahanan pangan, kan tidak cukup hanya dengan subsidi harga. Betul. Pemerintah juga harus menyiapkan infrastruktur yang lain. Betul. Contohnya
Kayak seperti di Lampung ini kan irigasi kita, itu kan semuanya sudah memprihatinkan. Betul. Bendung dan bendungan di Lampung ini juga sama. Betul. Langkah apa yang diambil? Ya, betul Cak Ano. Jadi saya begitu dilantik, saya keliling turun ke bawah, kita cek. Yang membuat saya kaget adalah bendungan-bendungan itu masih ada tanggal tahunnya, itu semua didirikan banyak di zaman Orde Baru, di zamannya Pak Harto. Jadi tahun 84, 74. Artinya dari tahun itu sampai hari ini tidak ada pengerukan, sentuhan lain, sedimentasi. Seperti kita di Anak Tuha ini, itu yang dulu 14.000 hektar teraliri dengan 2 kali panen di zaman itu. Hari ini sekali panen saja berat karena sudah bendungan sendiri sedimentasi, saluran irigasinya sudah bermasalah karena tidak ada perehapan secara massal. Nah, maka dari itu kita dorong, kemarin kita undang Direktur Irigasi di bawah Kementerian Pertanian untuk melihat langsung situasi yang real. Karena sekarang Kementerian Pertanian ada Direktur Irigasi, pelimpahan daripada PU. Jadi kita ingin lihat cek. Jadi kami juga sarankan ke pemerintah, jangan kita sibuk membuat cetak sawah baru yang masih dalam proses, sementara yang sudah existing ini tidak dirawat. Nah, maka kita dorong agar selain kita buka baru yang di Papua, Kalimantan, dan Palembang, yang ada ini juga harus dirawat. Minimal optimalisasi lahannya jalan. Minimal sejelek-jeleknya kembali dia ke masa pembuatan awal, Mas. Kayak yang kita di sini tuh 2 kali tanam 14.000 hektar. Karena sekarang banyak juga yang alih fungsi kayak yang di Waikanan, daerah persawahan menjadi kebun sawit karena airnya tidak ada. Karet, airnya nggak nyampe. Airnya tidak ada. Nah, ini kita dorong untuk revitalisasi. Dan kita sudah suarakan, kita sudah lihat cek langsung, hampir seluruh bendungan yang ada di Lampung ini adalah mengalami sedimentasi, pengendapan. Sehingga daya tampung airnya sudah tidak banyak. Ya, betul itu. Satu itu, yang kedua, banyak di hulunya yang dulunya hutan sekarang gundul. Nah, ini juga harus mendapat perhatian sehingga kontinuitas kesediaan air ini tetap ada. Nah, kita sudah dorong. Sudah dorong juga ya? Sudah dorong. Bahkan Direktur Irigasi sudah datang ke Lampung Tengah dan proposalnya sudah masuk dan sudah kita kawal untuk dikerjakan tahun ini. Tahun ini dikerjakan? Iya, kita minta tahun ini dikerjakan. Kita minta. Ya, kita minta. Kan tetap eksekutornya ada dia. Tapi minimal sudah. Sudah kita suarakan. Kalau sudah kita suarakan, kita dorong, masih belum. Dan kita ada di lokasi. Di lokasi sama-sama kan. Ya, betul. Kalau nggak dilaksanakan, tanyakan lagi. Ya, tanyakan nanti pada lagi, saat RDP kita tanya lagi, yang ini bagaimana. Itulah fungsi kita pengawalannya, Mas. Titip ya, Pak Ketut ya. Karena sama, saya juga petani. Anak petani, dan saya juga bangga jadi petani. Jadi mudah-mudahan dengan apa yang dilakukan oleh Pak Ketut Swindra di sana, nantinya akan bisa mensejahterakan petani-petani yang ada di Lampung minimal dan Indonesia ini. Bagian terkecil lah, Mas. Tentu kan banyak juga kolega-kolega kan. Kita ajak dari bersama, lain, diajak ngobrol, memperjuangkan bareng. Karena memang kalau sudah di legislatif ini kan kolektif kolegial, artinya kan suara tetap suara kebersamaan. Maka kita ajak teman kembali bahwa kita negara tidak dalam keadaan baik-baik, kita lagi dipanggil sama merah putih gitu bahasa kita. Negara sedang tidak baik-baik saja ya. Dan kita sudah dipanggil. Karena berita-berita ini kan sangat luar biasa Pak Ketut ya. Melenteng sedikit Pak Ketut. Karena sepertinya yang betul-betul menggerus ini kan korupsi ini Pak Ketut. Korupsi ini kan betul-betul mengguncang Republik ini. Betul. Bukan sedikit yang disebut-sebutkan ribu triliun, ratus triliun. Kalau 500 miliar itu sekarang kayaknya kecil betul nilai korupsi 500 miliar. Itu yang di pusat. Kalau di daerah itu kalau miliar kalau ada 500 kabupaten banyak juga akhirnya terkumpul ya. Nah, mudah-mudahan harapannya dengan pemerintahan baru ini dengan perhatian khusus terhadap extraordinary crime untuk melawan ordinary crime itu bisa tuntas sehingga rakyat bisa terurus dengan baik. Kembali ke Alsintan Pak Ketut. Alsintan ini kan akan menghemat biaya.
Betul, mekanisasi petani. Mekanisasi, mempercepat proses Proses dan efisiensi. efisiensinya luar biasa. Program ini apakah akan terus berkelanjutan? Apa udah dikira cukup alat yang ada di Sampai hari ini diputuskan berkelanjutan. Karena alat ini juga kan ada masa pakainya. Artinya kalau ada penyusutan, ada penyusutan. Sekian tahun dia juga harus diistirahatkan. Daya mampu bekerjanya kan juga turun. Karena ini berupa alat. Satu. Yang kedua juga kelanjutan dalam hal perawatan. Nah, saya selalu minta ke pemerintah, Alsintan yang diturunkan ini juga harus membawa kualitas. Iya. Jangan sampai bicara bantuan, barangnya juga asal-asalan. Karena anggarannya juga, bantuan ini juga besar. Nah, selalu saya gedor bahwa bantuan Alsintan yang diberikan juga harus membawa kualitas dia. Tidak asal-asal. Jangan nanti diidentikan barang bantuan, barang yang rongsokan. Nah, ini selalu kita tekan. Jadi sehingga di petani ini tidak lagi mesin itu datang menyusahkan petani, tapi memudahkan petani. Nah, karena kalau kualitas mesinnya tidak bagus, maka petani bukannya terbantu. Pakai 2 hari, rusaknya 3 hari. Biaya pemakaian dengan rusaknya lebih besar rusak. Nah, ini yang selalu kita adung. Karena kita terjadi efisiensi ya. Bukan terjadi percepatan. Malah membuat susah semuanya. Satu itu. Yang kedua, jangan sampai barang bantuan ini menjadi barang pribadi. Kita banyak temukan ini menjadi barang pribadi dia kan. Harusnya tetap menjadi ke barang kelompok dan digunakan sebesar-besarnya untuk petani. Jangan sampai barang yang dibantukan oleh pemerintah ini biaya sewanya lebih mahal dibanding orang beli sendiri gitu. Iyalah. Nah, ini yang kita selalu tekankan ke bawah. Iya. Maka kita harapkan setiap apapun bentuk bantuan itu, maka tidak ada lagi pungutan, tebusan dan lain-lain. Dan dalam tanda kutip, bahwa bantuan ya bantuan, memberikan bantuan karena orang butuh bantuan gitu. Butuh bantuan. Betul. Karena itu prinsip nggak mampu. Tapi butuh dan pemerintah bantu. Dan pemerintah memberikan ini dan fungsi kami pengawasan gitu. Fungsi Pak Ketut dan teman-teman adalah pengawasan. Ya. Maka ya kalau tidak pakai uang tebusan, tapi betul itu Pak ya. Tanda kutip ya, kita juga karena itu kan hanya soal miring, tapi dengan adanya beberapa masuk ke penegak hukum berarti kan betul terjadi. Karena tingkat betulnya kan sudah terbukti ada proses di APH kan. Ya. Jadi betul. Berarti betul ada gitu Mas. Yang mudah-mudahan di pemerintahan sekarang sudah tidak ada karena Pak Presiden begitu kencang pemberantasan korupsi. Bahkan kemarin pada saat Hari Kesaktian Pancasila yang dihadiri Bu Ketum, beliau dengan lantang menyampaikan segera hentikan. Artinya segera hentikan proses-proses yang merugikan negara. Baik, terima kasih Pak Ketut. Pemirsa David Adviki yang budiman. Siap. Jangan kemana-mana, tetap di Cak No Talk. Pemirsa David TV yang budiman dan berbahagia, kembali di Cak No Talk bersama Pak Dr. Hewan Ketut Suindra MM. Pak Ketut, ini yang lagi bom ini, bisakah akan menopang terkait dengan ketahanan pangan, kedaulatan pangan, untuk diarahkan salah satu prioritasnya adalah ke sana, ada terkait dengan koperasi merah putih, yang kabarnya direncanakan setiap koperasi akan dikucurkan dana pinjaman lunak dengan bunga sangat murah, lunak, bahkan mungkin itu hanya administrasi saja, bagian daripada hadirnya negara terhadap rakyatnya. Dan koperasi adalah sosok guru perekonomian bangsa Indonesia. Betul. Mungkinkah dana hibah tersebut, dana pinjaman lunak tersebut akan dimanfaatkan untuk juga ketahanan pangan, Pak Ketut? Baik. Misal, koperasi tersebut akan menyediakan pupuk, koperasi tersebut akan membeli padi dan lain sebagainya.
langkah apa yang Pak Ketut akan ambil untuk hal ini? Baik, terima kasih Cak Nok. Kebetulan koperasi ini kan tidak bermitra dengan kami Komisi 4, tapi minimal kerangkanya kan kita tahu sedikit. Tapi saya tidak akan menyentuh ke sangat esensial Detailnya ya. Detailnya, saya permukaan saja. Artinya pemerintah sudah berpikir sangat maju. Dan pembuktiannya adalah negara pada saat krisis, maka ekonomi kerakyatan yang masih bisa bertahan. Salah satu adalah koperasi. Karena koperasi adalah sokoguru ini. Sokoguru perekonomian. Maka ini dibangkitkan. Setiap desa akan dibangun satu unit koperasi merah putih, di mana anggarannya dikasih oleh Bank BUMN. Bunganya sangat murah. Harapannya adalah dengan adanya bunga yang sangat murah ini, perekonomian di desa ini bangkit, Mas. Bergerak ya. Tumbuh dia. Uang ada di daerah, ada di desa. Putaran uang ada di desa. Otomatis ekonomi ini gerak. Beli di desa, jual di desa, sehingga uangnya berputar di situ. Dengan uang berputar di desa, maka perekonomian kita di desa ini bergerak. Maka ekonomi kita tumbuh dari bawah. Dengan dari bawah seluruh desa bergerak, maka otomatis pertumbuhan nasional juga akan ngangkat. Nah, ini yang sudah dicanangkan oleh pemerintah. Nah, kita harus berpikir positif, Mas. Jangan sampai kita menghakimi sebelum terjadi. Biarkan proses ini berjalan, mari kita bangun, mari kita awasi bersama prosesnya. Karena kebijakan ini baik. Perkara prosesnya ada masalah, mari kita awasi bersama. Awasi bareng-bareng ya. Betul. Dengan anggaran itu bisa koperasi ini membeli hasil pertanian untuk diolah menjadi setengah jadi atau jadi, baru akan masuk ke pasar. Begitu juga dengan kebutuhan produksi seperti pupuk dan lain-lainnya bisa disiapkan oleh koperasi ini. Tapi tidak juga menyaingi ekonomi masyarakat yang tumbuh. Masanya kan rata-rata petani selama ini kan sudah sangat tergantung dengan yang namanya tengkulak tadi. Iya. Karena ketidakadaan modal, sehingga mereka pinjam uang untuk pupuk dulu. Iya. Kemudian beli bibit dengan harga yang tinggi. Ya, yang sudah dihitung bunga. Yang sudah dihitung bunga. Kemudian harus dijual dengan mereka, dengan yang bisa diteken, dan sebagainya. Betul. Oke, hadirnya koperasi ini membantu proses itu. Minimal petani ini bisa minjamnya di koperasi, sehingga padi pakan produksi dia ini tidak tersandra, sehingga bisa dijual dengan harga normal. Nanti utangnya di koperasi dibayar dengan bunga rendah. Ini sangat membantu. Ya, karena kabarnya bunganya hanya 3% selama 5 tahun, selama jatuh tempo. Betul, 3 tahun kan bagi 5 tahun dibagi 5. Hanya 0,7% setahun. Per tahun. Bagi 12. Kalau kemudian koperasi meminjamkan kepada petani sesuai dengan yang berlaku bunga kur, kan petani sudah terbantu. Betul. Dan 0,5 dalam sebulan. Iya. Kan sudah sangat terbantu. Kalau sampai berarti setahunnya 6%. Ya, 1 tahun 6%. Ya, sedangkan kalau kan, yang komersil kan di atas 14. Oh ya, biasa pinjam ya? Iya. Sampai apal 40% pinjaman Pak. Pengusaha itu lah di berarti ya. Ya ini saya sering katakan pada saat ketemu diskusi ngobrol sama teman-teman. Ini pemerintah sudah memberikan loh kredit usaha rakyat dengan bunga 6%. Betul. Sementara kredit konsumtif, kredit murni paling murah itu 11-12%. Betul. Nah, kalau sama pinjaman dengan bunga 6% saja masih rugi. Bagaimana ikut komersil? Bagaimana ikut komersil? Bagaimana menjadi pengusaha besar? Kan gitu. Baik Pak Ketut, luar biasa Pak Ketut. Memahami semuanya. Enak betul ngobrol sama Pak Ketut. Belajar, Cak. Pak Ketut, selama menjadi anggota legislator, berapa hari di Jakarta dan berapa hari di Lampung dalam 1 bulan? Kita sesuai kebutuhan. Sesuai kebutuhan. Kebetulan Lampung Jakarta ini kan sudah dibuat infrastruktur yang bagus. Kita juga bisa lewat darat, bisa lewat atas. Sering kita pagi berangkat, sore pulang. Gitu ya? Ya, jadi kalau di dapil ada kebutuhan kita harus turun, kita langsung berangkat. Jadi saya tidak mematok berapa hari di Jakarta, berapa hari di dapil. Kecuali rapat paripurna ya? Harus. Dan saya harus mengikuti semua agenda gitu rapat yang ada di Jakarta. Luar biasa. Tuh pemirsa yang budiman, anggota legislator kita yang
luar biasa, Siap. muda, energik, visioner, Siap. cepat tanggap. Siap. Sambil Dan belajar. mudah-mudahan tetap sehat, Amin. Amin. Dan- Stungkaris wahai. tetap bisa berjuang untuk rakyat Lampung Ya. dan Indonesia, Sesuai dengan plafon Fatih kita, membela wong cilik. membela wong cilik. Oke. Pak, Oke, terima kasih Mas Cakno. Hari ini saya diundang di Davika TV. Ini suatu kebanggaan bagi saya, apresiasi bagi saya, anak seorang petani, dikasih kesempatan untuk menyampaikan apa yang menjadi isi perjuangan kita di Senayan. Sekali lagi terima kasih. Mohon doanya agar kita bisa ada di posisi jalan perjuangan. Terima kasih. amin. Terima kasih pemirsa Davika TV. Terima kasih Bapak Sama-sama. Ketut Swindra, Sama-sama, Cak No. dokter hewan, Oke. Magister Manajemen, Oke. Bapak 2 orang putra Siap. dan baru 1 orang putri. Harus satu istri. 1 orang istri. Ya. Mudah-mudahan tetap amanah, Amin. sehat selalu, Swahili. dan tetap berjuang di garis perjuangan rakyat. Siap. Demikian. Lebih kurang saya maaf pada usaha ampun. Saya wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Santi Santi Om. Santi Om.